mayambu Thoibi Keishamna taramna okjabaga loinana khurumjari. Ngasisu mahausagu mayamgidamakta yamna nungairaba Phunga wari ama puduna laksari. Wari asibu Thabirakpana Ningthem. Haujik mayam punna wari asi taminarasi. Thaina mamangaida ningthau ama palami, ningthau adugi masanupa taruk leirami. Masanupa manga amadi mayum pale, atumbadudi mayum palo haiba iyayaramdi. Nongmadi masanupa atombaduna asumsa thorakpada Helloi taret leiba mafam ama thengnarami. Matam aduda mase taruk adudi masinjak thiba koina sakhirami aduga masak matau yamna phajarabi Helloi Atombi adu tamak mafam adu leirami. Phajakrabi Helloi Atombi du ubada ningthau masanupa atombadu pungsum sumatkri. Mahakna Helloi Atombi gi manakta changlaktuna hanglei. Ibema nangbu khoyum laira natraga taibang mira. Asumbam ta khangningi. Helloi Atombi tuna khumlei. Hai bungo aidi taibang mina sadi. Ipa Swararengi masanupi Helloi Atombi ni. Imingna leimasang kausei. Ningthaugi masanupa aduna Macha tarei. Ibema nahak asi ubada ayhak mitpam hongba yadre. Aisu leibak amagi ningthaugi masani. Konungda satuna aigi taloi oirasi haibabu. Helloi Atombi tuna khumlei. Hai bungo aidi kadaidagi yagadagi lingbiro. Isim taruk halakpa matam yorakle makhoi laklabadi nahak soidana thawai manglagani. Adubu ningthaugi masanupa aduna sirabasu adu mangairi. Helloi Atombi mahak pudanadi halaroi haiduna leithokre. Sakraiba yayadrabaduda Helloi Atombi dusu pambei leitre. Ngahak lairaba matungda Helloi Atombi duna masim taruk lakpagi makhol tarei. Atombi duna mathwai kaningbadagi nupadu khudakta mafam amada tolhanduna thamkre. Masim taruk adu sanaba amam puraktuna mafam adu yorakle. Hek yorakpada masim sing aduna misa saningida minunami. Haiduna chapmanan hek solei. Helloi Atombi duna kadaidagi taibang lakadagi haina masim singda khummi. Adudagi Helloi sing aduna mana pamba asadak sing thangdokduna chaminari. Adudagi masim sing aduna manangnupi Atombi du sathokanu hairamlaga satkri. Makhoina sakra matungda Helloi Atombi duna ningthau masanupa du kauthoklaga makhoi ani mafamududagi kana selekli. Adudagi konung yoraklabada makhoi anina mapa ningthau amadi mamaibi makhurumle. Masanupa aduna nahan makai mayum palu yada leiramlaga masak matau phajabi nupiyum porakpadudagi ningthau amadi mamaibem adu yamna harauzari. Yamna sauna makhoi ani luhongthokpire. Asomdana masim taruk aduna hanagum mafam aduda halakpa matamdadi manangnupi Atombi du leiramdre. Makhoina kadaida sakrabano haiduna thirakpada manangnupi adu ningthau amagi konungda leikraiba khangli. Adudagi mapa Swararenda chatuna tamlure. Mapa Swararena phare leijakrasano. Taibang miga tinakrabadi amuk hana makhoiga tinaba yaroi. Haiduna masim taruk adubu themjili. Asim tauraduna Swararengi masanupi Atombi leimasang adu ningthaugi masanupa atombaduga taloi oiduna nungain leikre. Matam khara leiraga ningthau aduna masanupa taruk adu kausilaga hairei. Isasa haujikti imau taruk surabanina. Makhoina saba pi amamtang seningi aduna imau tarukpu pi amamam saningi. Makhoina sagadori pi adudi mana haijabi pumnamak putoklaga sagadabani. Pi singado athoi ahenba leigani. Mapa ningthaugi wadugi matung inna mamung singaduna pi sanaba thaurang tawkre. Masanupa Atombagi nupi leimasangdi pi sanaba thaurang amata tawramde. Maduda mapureba tombaduna hairei. Bema itay mamangamakdi magi haijabi puthoknaduna pi sabongnakre. Nahakte hujik phawba pi sanaba thaurang amta tawdre. Nangbu pi saba hitabra. Asumna mapurebuna leimasangda mathwai wan hanglei. Mapurebagi wadu tabada leimasangna khumlei. Ibungo madugidamak karimta wabirugano nanaina soidanaba tawjagani. Adudagidi khara leiraga magi nupising pi saba loiraduna mayambasing aduna
Manau nupa Atombada hayengdi mapa Ningthauda phi kanaba tawrasi hairagli. Mayambasingi wadu tabada Atombaduna magi nupi leimasangda hairei. Ibema hayeng phi katlasi haiduna iyambasingda hairagli. Aikhoigi phi leirabra. Mapuroibagi waduda leimasingna leirani haina khumli. Adudagi numidang oiraktuna mi pumnamak tumnakhiduna misik miracle taraktre. Madugi matamduda leimasangna sumamayada lepladuna mapa Swarenbu kauduna haizarei. Ha ipa ibungogi lukhungi men uruk makhongda utong amada nasana sarama phiyama lehobani amukta thadabiro. Masana haizarakpadu taraduna mapa Swarena phiyedu utong aduga loinana mathaktagi thadarakle. Nongalaba matungda phi yawbu utong adu leimasangna mahaki mapuroibadu piri. Mapuroibana phi yawbu utong adu mapa Ningthauda piri. Mayambasing adusu magi nupisinga sarakpa pising adu mapa Ningthauda katsili. Ningthaugi mamau mangana saba pising adu loina tingthoktun yengle. Pisingdu amaga chap manare khenaba leitri. Adudagi Ningthauna mamo Atombina saba phiyadu utong manungdagi satoklaga manaisingda phidu tingthokhali. Phiyadu yengbada asuki matik phazakre pakpasu lopari amaram pakle phidugi masi amada pukhri amagi manungda sanagi thambal lupagi thambal tharo angangba asangma loinana nganuka ngasing kayana isingde iroiduna sanabagi matawgum tawre. Atopa masi amadana pukhri amada nga masing suna chahanduna thamle. Masi amada pakhang leisabi sing phamhalle. Asigumlaba phiyedu yengbagi penba naitri. Ningthauna mamau nupi Atombigi phina khwaidagi phajai haiduna leimasangbu thagatle. Adudagidi Ningthauna masanupa singdugi maraktagi masanupa pokpa hanbaduna mahaki mahut sinaba hairakle. Asum tawduna masanupa taruktu magi leifamsingda hanakre. Matam khara leiraga Ningthaugi masanupa Atombagi nupi leimasang adu masa pokadabagi kumtha sujilakle. Maduda mayambasing adudi mathwai yamna nungairamde. Aduna mayambasing adu amaga wa tanare. Makhoina sumna hainare. Aikhoidi karimta kanatre. Phigi matangdasu inau Atombani hekre. Handamuksu karigumba mahaki nupina nupa poklaglabadi. Ipagi mahut inau Atombana singkiba tare. Aikhoigidi isasu pibitre. Aikhoi pumnamak inau Atombagi makhada leiba tare. Kari tawsige. Mayambasingdugi marakta amana hairei. Thaurang amadi leire. Inau Tondugi nupido yamna phattaba nupini. Leiminaba pharoi aduna thablaba umang amada thadokrai krasi. Mabu thadokrabadi poklakadaba angangado umang mamangda marai leijakrani. Konungdasu leiroi. Asumna makhoi masel wa khanari. Adudagi makhoina manau nupa Atombadu kauri aduga hairei. Aikhoina nangbu kaubadi atei karisu nati. Nangase mangba tare haiduna aikhoina kaubani. Nangi nupisi yamna phattaba nupini. Mahaka leiminarabadi nang soidana manglagani. Aduga miyamda khangandana nangi nupise thablaba umang amada hundokluso. Aikhoina haibase indaba tawgano. Mayambasingi wasingdu tabada manau nupadusu swai lauduna tawpham khangda tumi leikre. Horen hayeng khangdana kumtha sudun leiribi mahaki nupibu karamna umangda thadokani khanbada Atombadu mathwai yamna wari. Asomdana mayambasingna makhoina hai wasingdu indaba tawragana kari tawba. Asumna nung anigi marakta ha oiduna tumi leikre. Mayambasingdunadi makhoina haibadu indaba tawgano haiduna hanna taksilei. Mayambasing aduna haibadu indaba yadraduna manau nupadu mahaki nupidu umangda thadokzaraga hairakle. Aduga mahakna mathwai wana mayumda lakpaduda leimasangna madu ubada mapuribda hangjarei. Ibungo ita ibungo singna kaubiraga paithong maksina halaklibadi karamba sanaya thangtak piraklage. Mapuroibaduna khumlei. Ibema atei kari oigani. Aikhoi ani yaifanabagidamagda numit kharadang umangda leirusu takpirei. Aduda nangdi kumtha surakpaduda karamna pusige khanbada ai waribani.
Mapuroibagi wadu tabada leimasangna khumlei. Ibungo adugidamaktadi karimta wabigano. Aikoi anibu phagani hairabadi ai karimta taroi. Umangi uhai wahi sarusi. Asumna Mapuroibaga chatminagadabani haibaduda chatningbagi mong ulagle. Harau yaraklingaida mayambasigi athangdu illage khalladuna manawnupaduna mahaki nupi leimasinga chamin thakminare. Aduga nonganjingai mi hagwatringaida chana thaknaba khara haplaga umangidama khongsankre. Makhoi anina sum lakpana mathang lanthoktuna umang adu yorakle. Mafam aduda khalladuna Mapuroibaduna leimasangda hairei. Bema nang waramlagani. Famsida ngayaktang pothakisi. Asumna haiduna makhoi anina purakpa asa thak adu lauthoklaga saminare. Aduga Mapuroibana leimasangbu mahaki tampakta mon khanghanduna tumo haiduna hipalle. Leimasangdi nungaina tumthakre. Matam asida Mapuroibaduna leimasangbu hundoklamlage khalladuna mahakbu tampaktagi tamna thangthaduna phiyamada mon khanghalle. Aduga Mapuroibana seliba phiyaduna masit ama segairaga leimasangda supire. Aduga leimasangbu nala duna kapna hairei. Ibema leimasang nang lehawro aidi iyamasing yathang indabiyach nangi bibuk nungda lariba nawa ado nang aina landaba magta oirabadi nupa oina poglo aduga mahakmo sanamani khoma haina kauro ko aidi namana sa anibo ujiba makai tingthau matona pakpa likla marik ama phawpa leiton tangthraroi namana sa na yeng thiraklabadi konungi sana thongda horiba khongnang adugi manungda lotuna lainingda leirapke aduga aikoi aho amuk nungaina thengnisiko nang aibu adauganuko. Asumna hairamlaga leimasangna tumlingaida Mapuroibadu mafam adudagi thuna yangna chatkre. Ngaihak tumluraba matung mikap tholakpa matamdadi leimasangna Mapuroibadu uje. Mahak naugatuna koithi thirei adubu thiba phanglaktrabada mahak okhongna kablakle aduga Mapuroibabu kaujarakle. Hai bugo nangbu mafam gaida chaikrabage nanai laibak thibibu suklaba umangsida hundok piramlaga kadaida laikrabage. Mapuroibana leimasangna kappa adu lapna tare aduga hairei. Ibema leimasang aibu kauragadu nangna kapna kauba tabad ai ikhong asi thangba ngamtri. Asumna haiduna Mapuroibadusu okhongu makhai kablakle. Adudagi Mapuroibadu leimasangna kappadu ngahak taramlaga mahak thuna yangna chaikre. Asum lapthokibana leimasangna kappadu Mapuroibana takhijre. Somdana leimasang angaubigum koisen senduna Mapuroiba koithi thidu leikre. Ngayak asumna lairaba matungda leimasangdu angang unagadabagi masa puba ngamlaktre. Pambai leiraktraduna leimasangna mapa Soraren kaujarakle. Hai pa Soraren nasadi Wari dako nasagi awabase ubijabarani pai bugo. Leimasangna korokpadu mapa Soraren tare aduga masagi mateng pangnanaba mapa Soraren na sawom amaga kayamaga leimasanggi managda tharakle. Leimasangna sawom amasung kaidu ubada hairei. Ipuroibana hundok piramlaba ehak ase hinglubagi kanach akoigi nachinjak oina aibu sathokpiro. Maduda sawomga kaigana khumlei. Ibema aikoidi nahakpu sake haidu lakpa nate napabung Soraren nateng pangnabu tharakpani. Asumna haiduna leimasangbu themjille makhoi anina mateng pangduna leimasang masanupa ama pokle. Mapuroibana hairambadu leimasangna mangoi haoi tahubana masanupa adugi mamingna sanamani khomba haina thole. Thogliba thodok pumnamak matai bungosingna mahakpu kalaktuna tawbani haibasi leimasangna khanglakle. Mahangna sawom amadi kaigi mateng lauraduna masabu wahai pizaduna chawba ngaidu leire. Asomdana Mapuroibaduna konungi sanathongna horiba khongnang adugi manungda lotuna lainingdu leikre. Asum tawna matam khra matungda leimasanggi masadu nongmagi hamham chawsilakle.
Leimasangna masabu mi taba mafam amada puraga yokninglakle haiduna sahom amadi kaida haijarakle. Leimasangi wadu tabada sahom amasung kainasu mama masabu mi taba mafam amagi manakta thinbirakle. Mafamduda mama masabu thanamlaga sahom amasung kaidu mapa swarangi manakta chatkre. Leimasangna kadayda thungsigi khalakpana imung ama thengnare. Imung aduda hanubi makhaktamak leirami. Leimasangna mama masa yumduda matam khra leijage haiduna hanubiduda haijare. Mama masagi matawaduda hanubidunasu nungsiraduna hanubidunasu yabire. Adudagi hanubiduda leimasangna haijare. Iben ai turilda piamot pakra suruge isanupa ase amuktu yengsinbiramo. Aina sakringaida angang ase kapsu kaphanbigano noksu nokhanbigano. Asum nairamlaga leimasangdu phi suba saikre. Mama leimasangna sakra matungda hanubiduna mahaki masadu kaplagana kari tauba noklagana kari tauba haibadu yamna yengninglagle. Asumna hanubiduna angang adu khusina siktuna kaphanbada lupa mapai mapai hekta tarakle. Angang adu tiki tiki hotuna amuk nonghanduna yengbadasu sana mapai mapai hekta tarakle. Matawadu ubada hanubiduna angang adu asam angang nate ningthau oigadaba angang ni. Leibak adugi ningthau leitaduna lairibasi mensinaba angang asi tharakpane haina ningthau ohillagi asumna khaladuna khwangjet ama kana sisenduna mama leichingai aduda angang adu puraduna konungtamna siengkhri. Asumna siengkhringai asida leimasangna phi suba loiraduna kakhalakpadadi angang aduga hanubiduga leiramje. Naknaba misingda hangbada hanubiduga angang aduga khangi ui haiba kanamta yaudre. Mapuriba kainabagi maisak kokchingaida masa kainabagi maisak amu hapak tawre. Leimasang hainingai leitana ware. Asomdana hanubiduna konung yaurabada angang mathausingda angang adu mahaki masani angang asi kappada lupa mapai mapai tarai. Nokpadana sana mapai mapai tarai achama angang nate haiduna angang mathausingda haijare. Hanubiduna haribadu sumbar sumdaba haibadu angang mathausingduna angang adubu changyengle. Hanubina haribadu chumlambadagi angang mathausing aduna khudakta angang adu ningthau hapkhre. Hanubiduna ningthau pokpina haiduna nungaina thamkhre. Matam adu leimasangdi angawbigi matagum masamanai pha pharaduna kapna kapna masabu kauraduna ikaigi khangdaba makhai lambida selakle. Mahangna lambida sena leirama misingda hangbada hanubi amana angang ama konungda puraga ningthau oihankre haiba pau tare. Leimasangna mahaki masadu soidna oiramlagani khanbadagi konung tana leimasangnu chelakle. Konungi sanathong mayada leiba thongsang maduda haijare. Tada koi hanubi amana aigi isanupa ama aina ujringaida puraga konung lomna sakre lona thamkre isado amukta unazage. Asumna hairabada thongsang musing adugi maraktagi amana hanubiduda sangduna tamlure. Hanubiduna kadaidagi nupino migi masabu magi masani kaisu haijaba sari mangak paitna intoko haiduna thongsang masing hairakle. Paudu thongsang masing aduna leimasangda amuk tambadagi leimasangdi mathoi hena nungaitraduna leibakta tharo tharo onduna masabu kaurakle. Imagi pugo sanamani khomba nangdi ningthau oiraduna nama ibu kaurabra nangmu khomlang phauba lamdabra imadi khomlang puba ngamlaktre. Asumna masa kautuna kappadagi makhol phauba thoklakhitre. Thongsang masing adunasu nupi adugi wasam matawatu ubada yengba ngamtre. Thongsang masing aduna khanaragle. Ningthau oiriba ngangdo mahaki masa oiramba yai. Masa natanabu asuk nungaitana kappa haunade. Hanubi sinasu asuk pikpa masa sin haunade. Nupise yengbude yam nungaitre. Asumna khanbadagi angang mathausingda tamle. Angang mathausingnasu karambana angang adugi mama asengmano haibadu khangninglakle. Adudagi makhoina nupidubu kausile mama saripi hanubidusu kauri aduga haire. Karambana angang asigi mama asengmano khangba ngamtre aduna pijang taret
yukhal taret khanduna madugi manungda angang adu hipalaga maduda kakhatuna khomlang inba ngambaduna angang adugi asing mama oigani kanana hana ingani asumna hairakpaduda hanubiduna hairei aigi isabu magi masane haijabu sari aina hana ingani asumna hairaduna hanubiduna pizang taret yukhal taret adugi mathakda kakhatuna angang aduda khomlang inabu hotnari adubu masasu pokhidraba mawun phawba khuiraba hanubiduna phanakan hotnarabasu khomlang marik ama phawba taru haiba yadri adudagi nupi adu muka khatuna khomlang ilanba matamdadi angang adugi mayada taduna khomlangdu mabuk thana pithakli angang mathausinga duna nupi asina asengba angang adugi mamani haiduna leimasangbu ningthau pokpini haiduna thamkhri aduga hanubiduna yoksabini haina khanduna thamkhri asum tawna lerakpaduna angang adu nongmu nongmagi mapung marei pharakli adudagi masana mama leimasangda hairi ima aibu pokpa ipa kanano sikrabra natraga hinglibra asum nanglakpaduda mama adu thamoidu puba ngamlaktraduna makhul thokna kaplakle aduga masada hairi ibungo imana nang pupi I haiduna nahan makai khangandabani ngasidi napahanglakpa ima yamna nungaire asumna hairaduna haukibu thodoksinga adu masada chithadan liri aduga muk mamana makha tarei ibungo nangmu pokpa napato hausi lebak amagi ningthau oiriba napugi konung sana thongda hauriba khongnang adugi manungda wana imaisa pungai tu leiribani hausikti nangna saraklabanina napu naben napa napan pumnamak loina sakhangdanaba tawrasi mamagi wasi tabada masan hairei ima aisu makhoi singado yamna uningli karamna khangnagani maduda leimasang nairi ibunga imai sana makhoi pumnamak chakaurasi makhoi saksaba lagu matamduda imana wari pumnamak lithokani asumna khanaraba matungda leimasangna manai thaduna leba amagi ningthauna leba amagi ningthau amadi imung manungi miyoi singdu sakauri amata sithadana lakbiyo haiduna paupiri leimasangna mahaki khudop adu utlaga mapuroi babusu paupirunaba manai singri yathang piri adudagi manai singna khongnang manungda leiriba mapuroi baduda leimasangna pau asumna pirei haiduna khudop adu mangona utle khudop adu yengba matamda leimasangi khudop ni haiba khanglakle matam kuina phauna khijaba leimasangi pau tabada mangoi haoi lainingdu leirambadagi mamitu khangpang pangthorakle adudagi leimasangi khudop adu konduna kaptu leikre mapuroi basu lakani haiduna manai singdagi khudop adu lahore adudagi leimasang mama masana leba amagi ningthauna chana thaknam pumnamak sem saduna thorang pumnamak loikre asomdana masamana amasung kuzin koya amada kaktana chadabana mayang kanglaba nahan makai thiba khangda leiraklaba masana paton baduna thulakpadu ubada mapaning thau amasung mamai bemadi masa konduna kaptun leikri masanu pa aduna leba amagi ningthauna saksana hairakpaduda yauna balaklibane haiduna mama pada tamle adudagi ningthau mamai bema masasing angama thosing pumnamak saksaba chatnanaba thawrang pumnamak tawduna lebak aduda khongsan bhaurakle leimasang amadi masana sanathongda ningthau amadi pumnamak bu okladuna masada kana kana no masak takli mamai ithang thangna masamana isang sangna mayang kangchi kangna mapuribin lakpadu ubada leimasang yengba ngamkhidri adubu matang lakini khanduna makasikduna khangdu leikri mapuroi bada mama masane haiduna leimasangna tumina khanghalli adudagi ningthau amadi lakliba pumnamak chak singning thina pija pithak tawri chaba loiraduna magi phampham da phamla matungda leimasangna khurumlaga haukibu thodok pumnamak wari oina lirakle wari du tabada ningthau amadi mamai bemana mamoga masugan haiba khanglaktuna holaduna kapkhri akonbada masanupa mangada yenglaga mapaning thauna yamna sauna manau manghanna basilamagi damak yamna phataba kangbuni lebak aduda leiraganu haina sauna chairakle mayam singa dusu igaibana mamai thampham khangkije
Mapa Ningthomna masubu koladuna hairi. Hojikti napana mana landabonina aikhoi amu unare. Nangna lebak asigi Ningthom oidu leiramle. Napana Ningthom aigi mohut silalage. Wazaraklabi namana leima phamthol piduna nungaina thamlage. Asumna haiduna pumnamakta lakthokre. Asum tawduna landabadagi Ningthomgi masanupa Atombana mapagi mohut sinduna lebak adugi Ningthom oire. Mapa masana lebak amonggi Ningthom oiminare. Leima sangna leima phamthol phangduna mapureba masung masagi kumhai yengduna nungaina pankre. Aduga mayambasing aduna mabuk phattabadagi manaw nupabu kalagduna manghanaba silubagi damak mamay thangdadi Mapa Ningthomna makoibu tanthokibadagi miribakta mafam marang khangdana punsi lengkre. Aduga leima sangdi mapurebaga masaga leiminaduna nungaina pankirami.